Сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эһиги көрөҕүт сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бүгүн оттон атырдьах ыйын 27 күнэ үүннэ, нэдиэлэ күнэ чэбдик чэппиэр уонна олохтоох бириэмэ сэттини оруобуна 30 мүнүүтэ ааста. Оны сэттини 30 мүнүүтэ ааста уонна бүгүн бииргэ олохпут биһиги ыытааччылар Борислав Степанов Анна Карина Семенова. Дьэ, оннуттан бүгүн эмиэ буолуохтааҕын курдук кылгас соҕустук биһиги кимнээх кытары бүгүн ыалдьыттаһарбытын кэпсэтэн ылыахпытын баҕарабыт. Ол курдук аан бастаан биһиэхэ баар бу дьарыктаах буолуу киинин тематыгар Инна Сивцева дьарыктаах буолуу киинин дириэктэрэ. Ыалдьыттыаҕа. Ону тэҥэттэн от үүнүүтүн эмиэ туһунан кэпсэтиэхпит. Манна биһиэхэ Павел Никентьев Бүлүүтээҕи тыа хаһаайыстыбатын управлениетын Айгы кыайыылаахтарын кытары бу хайдах туохуттаах эбиттэрин бу туосанан саха киһитэ ыты сүрдээн сэҥээрэн көрөр буолтаах тиһаны мин бэйэм антахайын таптыыбын аны көрүөхпүт да хайдах ыттар кыайаллар эбитий тугу кыайаллар эбитий онно. Онуттан тиһэх ыалдьыппыт Манчаары Баһылай аатынан спортивнай киин дириэктэрэ Гаврил Мохначевскай бүгүн биһиэхэ ыалдьытыаҕа. Онуттан бу ханнык секциялар, ханнык спорт көрүҥэ баарын оттон Офсайан киммит хайдах үлэлиирин бу уонна билиҥҥи быһалаан кэмнэргэ диэбит курдук барыта сиһилииттэн бу күн устата кэпсэтиэхпит. Оннуттан билигин былаана дии эһиэхэ биһиги күн-дьыл туругун санатан аахпытым баран. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн градус, оттон Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 3-5 градус сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн 17-18. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 4-8 градус сылаас, онтон күнүһүн 17. Арҕаа улуустарга сарсыарда 4-6, күнүһүн 17, 5-12. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 5-9 градус сылаас, онтон күнүһүн 7-20. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1-2 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 7 5 3 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 18 20 градус бүгүн биһигини күүтэр. Ол курдук сонуннары кытары билсиэххин. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарга анаан уопсай 30 тыһыынча биирдэ уонна элбэхтэ кэтиллэр мааскалар ылла. Санитарнай ирдэбиллэргэ олоҕуран уопсайдарга кииригэ температураны кэмниир, илиини дезинфекциялыыр уонна салгын ыраастыыр тэриллэр туруоруллуохтара. Маны таһынан балаҕан ыйыгар университет икки үлэһитэ дезинфектор исписээлинэһигэр үөрэ Дойду үөрэххэ министиэристибэтэ кылаас салайааччыларыгар эбии төлөбүрү көрүүнү ураты хонтуруолга ылыаҕа. Федеральнай налоговай сулууспаны уонна казначействоны кытта кылаас салайааччыларыгар оҥоһуллар эбии төлөбүр учууталларга көрүллэр региональнай уонна муниципальнай надбавкалар кээмэйдэригэр дьайыы суоҕа диэн сөбүлэстибит. Хамнас намтыа суохтаах. Бу төлөбүр эбии ыытыллыаҕа. Бу боппуруоһунан суһал линия тэриллиэҕэ диэн Россия үөрэххэ миниистирэ Сергей Кравцов эттэ. Бу боппуруос министиэристибэ ураты хонтуруолугар сылдьарын тоһоҕолоото. Атырдьах ыйын 26 күнүн туругунан Саха сиригэр уу суолунан 797 тыһыынча тонна таһаҕас тиэрдилиннэ. Дьааҥы, Индигиир уонна Халыма өрүстэринэн олоҕу хааччыйар сүрүн таһаҕас тиэрдиитэ ураты хонтуруолга тутуллар. Былааннаммыт 323 тыһыынча тоннаттан 269 тыһыынча тонна ыытылынна, 168 тыһыынча тонна тиэрдилиннэ. Саха сирин эдэр табаһыттарыттан дьиэ-уот условиятын тупсарыыга, биир кэмнээх төлөбүрү ылыыга сайаапкалары тутуу саҕаланна диэн иһитиннэрэллэр. Ол курдук программаҕа өрөспүүбүлүкэ Арктика улуустарын 35-тэригэр диэри саастаах дьиэ табатын иитиигэ 4 сылтан итэҕэһэ суох стажтаах табаһыттар кыттыахтарын сөп диэн этиллэр. Сайаапкалары уонна докумуоннары Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтин хотугу үгэс буолбут дьарыгы уонна балыктааһыны сайыннарыыга салаата Дьокуускай куорат Курашова уулуссатын 26 нүөмэрдээх дьиэтин 223 кэбиниэтигэр тутар. Сайаапкалары кытыһынча 20 сыл балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр диэри биэриэххитин сөп. Уоннаттан Российскай Федерация Президенэ Владимир Путин бигэргэппит куттала суох уонна хаачыстыбалаах айан суола национальнай бырайыак чэрчитинэн куорат таһынааҕы үс бөһүөлэккэ суол оҥоһуллуоҕа. Эбии көрүллүбүт үбүлээһини 2001-2003 сылларга национальнай бырайыак чэрчитинэн былааннаммыт эбийиэктэри бырайыактааһыҥҥа уонна Табаҕа, Тулагы, Хатас бөһүөлэктэрин айан суолларын тутууга ыытылларын туһунан бэлиэтинэр. Куорат таһынааҕы бөһүөлэктэр суолларын уопсай уһуна 10 ыалы 3 километр 2001 сылга үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Это бүгүҥҥү күҥҥэ ханнарбыт хобу курдуктар. Оннуттан биһиги Бу хас номно төрдүс күммүт дии. Холобура бу неделяҕа онно улаана неделя хаҕардар биллэрбиппит бу карьералыын олох күөн көрсүбүттэн күнү күн ахсын көрсүбүт Ол курдук манна күҥҥэ хайапты бе. Илиинэн оҥоһук этэ иккис күҥҥэ биһиги түргэнник ааҕыы күрэхтэспиппит. Чабырҕах. Антон баҕаһа. Бэҕэһээ олох Манна олох кэһэппиппит диэх наада да холобура улаана. Үҥкүү битии да. Олох сиэниэбитин бартын харыстаабаккабыт эһиэхэ эһигини сэргэхситээрибит үҥкүлээбиппит. Ол курдук маннайгы күҥҥэ тэннэһии буолбута дии. Маннайгы күҥҥэ тэннэһии буолбута илиигэ оһону мен чугун оҥорбутум мен буллаҕына открытка оҥорбут онно тэннэһии буолбута. Ол курдук була иккис күҥҥэ биһиэхэ ол чабырҕа хааҕааһыҥҥаттан биир үчүгэй бобуол кыйбыта уоннатан үһүс күҥҥэ бэһэ үҥкүү этэ үҥкүү диэн Осанан Каринаны лох хайҕааһын бөҕөтө Ол түмүгүнэн оттон баалбыт тэҥнэһэн таҕыста. Опсай билигин тэҥҥэ эһэбит. Онон баҕар көрөөччүлэрбит бүгүн интириэһиргиигит буолуо, эмиэ тугу гыналлара буолла, тоҕо күрэхтэһэллэрэ буолла диэн. Онуттан бүгүн биһиги эһиги көмөтө суох хатаан ол күрэхпит буолбат. Ол курдук 8 94 2 9 22 6 12 нүөмэргэ үс ханнык баҕарар тылы күүтэбит. Ди? Маннык били дьүөрэлэспэт рифмата да хуох буолан Хайдах баҕарар. Хахалы болон наада. Хахалы тыллар, биһи бүгүн булаана кэринэлин хоһоон Аны хоһоон суруйаргар холонон көрүөхпүт. Аҕыйах аҕыйах кэрчик чэ хараадаххаттан хас-хас туох Түөт игин болар. Түөт Түөт суох де. Э суох болон сүһүөх де. Олох хара сырдыта суохтар хараата диригүттэр. Онтон оннук оннук курдук ол курдук эһи хайата даҕаны үс тылы ыытаҕыт, ол эһиги ыыппыт тылгытынан биһиги уламаннык хоһоон хөрүөн көрөхпүт. Ото бу хаа күҥҥэ хэбээстээх осенен биле Сахалы ситиилээх буолун ийин курдук. Сөп. Онуттан биэриибитин салгыахха маарын эрэнэрбиппит курдук бүгүн билигин биһиэхэ сибээскэ тахсыаҕа дьарыктаах буолуу киинин дириэктэрэ Инна Сивцева. Кини бүгүн бу хааччах кэмигэр дии, пандемия кэмигэр ханнык үлэ нуччалыы таха актуальнайын уонна уопсайын туох сонуннаахтарын биһиэхэ бүгүн кэпсиэхтэрэ сиһилиим. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан саҥа Ой, сүрдэ эргэ. Олорун усыран кэпсэтиэххэйин дии бу хайдах ханнык үлэ бу ким кэринэ бүтүн курдук бу маннык пандемия кэмигэр актуальный буолланай. Hem bir маннык уларыы боҕото таҕыста буола дии. Мин дьарыктаах буолуу киинин республиката киинин дириэктэр солбуйааччытабын кыратык көннөрөбүн. Онтон бухаана пандемия кэмигэр биһиги биллэн үлэтэ суох дьоммут ахсаана дьэ элбээтэ. Хотугу киһиэхэ бу кэмҥэ 16 тыһыынча киһи учуокка буоллаҕына 31 киһи буолла. 31 Сөп, онтон үт ахсааны аччаан турар. Аччаата ол гынан баран биһиэхэ бу пандемиянан сибээстээн саҥа көстүүлэр баар буоллулар диэххэ сөп. Ол курдук оттон бастатан туран тутуу эйгэтигэр дьоҥҥо наадыйаллар. Күн базабытыгар 9370 вакансия бар. Бу вакансиялар вакансиялары барытын «Работа в России» диэн сайтка үлэ көрдүүр дьоннор киирэн көрүөхтэрин сөп. Холобур биһиэхэ үлэ биэрээччилэр бэйэлэрин заявкаларын, бэйэлэрин информацияларын биэрдэхтэринэ, бу барыта тутатына ити сайтка автоматически диэххэ сөп, нууччалыы автоматически көһө турар. Онон оттон туох баар базаны барытын бу сайт нөҥүө көрөбүт. Онон тутуу эйгэтигэр, тутуу эйгэтигэр биһиэхэ сунта биһиэхэ квотаҕа диэн туох биэрээччилэр, маннык үлэһиттэргэ наадыйабыт диэн квота биэрээччилэр тэрилтэлэр. Быйыл буоллаҕына пандемиянан сибээстээн кэлбэтилэр. Онон олохтоох кадрдары бу үлэ миэстэтигэр киллэриэххэ наада диэн буолбута. Ол гынан биһи манна оттон бэлэмэ суох соҕус буолан биэрдибит. Тоҕо диэтэр тутууга тутуу үөрэхтээх, опыттаах дьоннорбут олох аҕыйах эбиттэр. Ол күн бүгүн биһиэхэ олус наадалар каменщиктар, бетонщиктар, отделочниктар, сантехниктар. Аны буоллаҕына үлэ биэрээччи бу үлэһиттэри опыттаах дьоннору ирдиир. Опыта суох киирэн опыта суох дьоннору эмиэ ыыта сатаатыбыт. Ол гынан баран кинилэри үөрэтэргэ олус элбэх бириэмэ барар буолла. Биһи тутуубут сезона бүтүөр дылы эбии дьону үөрэххэ ыытыахтаахпыт кэлэр сылга уонна оттон баҕар туох строительный сезон бүтүөр дылы дьону үлэҕэ ыытар курдук. Ол курдук ти кэлэн үөрэнэн сөп буоллаҕа дии. Ону бириэмэтэ эйин хайдах буоларын кини билигин холобура көрө олорор булааны булаанныан сөп. Ону баһарыкка. Бириэмэлэрэ идэтиттэн тутулуктаах. 2 нэдиэлэттэн онтон даҕаны уһун буолуон сөп. Бу была Министерство образования нөҥүө үөрэх тэрилтэлэрин кытта государственное заданиенан үлэ ыытыллыахтаах. Ол Улахан хайысха буол. Иккис улахан хайысха промышленность буолла. Промышленностька эмиэ олохтоох кадрдары көрдүүллэр. Ол курдук оттон эмиэ кэккэ тэрилтэлэр кытта үлэ бара турар. Местная промышленность диэн приоритетный проект бар. Маннаттан Государственный комитет занятости уопсайа бу проегынан 31 тэрилтэни кытта соглашениялаах. Тубухас Токүн төбөҕө эмиэ элбэх киһи көрбүтэ булу. Ол курдук чайна тиийэн үлэлииллэрэ буоллар диэн биһиги улахан баҕа санаалаахпыт. Бу манна тахсыбыт идэлэргэ идэлээх дьоннору наадыйаллар диир буоллахха, манна рабочийдар, дорожный рабочий, подсобный рабочий, стропальщиктар, суоппардар, сварщиктар, оннуттан повар иҥин диир курдук идэлээх дьоҥҥо эмиэ наадыйаллар. Оннуттан идэлээх дьоннорго разряд ирдииллэр. Төрдүс, бэһис разрядтаах булуохтаахтар, эмиэ опыттаах булуохтаахтар. Онон оттон ыччаттар, эдэр дьон көрөр буоллахтарына, бу маннык тутуу уонна промышленность өттүгэр үөрэниэхтэрин наада. Сөп, уонна атын проекттарынан көрөр буоллахха, холобур, Полиметалл диэн тэрилтэни кытта бу сыл бүтэһигэр дылы үлэлиэхтээхпит, 121 киһини онно үөрэтиэхтээхпит уонна үөрэнэн бүтэн бараннар үлэлии барыахтаахтар. Полиметалл диэн Томпоҕо баар тэрилтэ. Уонна то манна 11 дьарыктаах буолуу киинэ үлэлиир араас улуустар. Туох этиите хумара бу кэрэ аҥар хайдаҕай кэрэ аҥар холобура ханнык идэтэ хаамай маннык актуальный буола медини. Бу эр дьону биллибит. Аны кэрэ аҥардарга. Кэрэ аҥардар эттилэр холобура. Кэрэ аҥардарга оттон уруккутун курдук син биир. Маннык ханнык эрэ эйгэҕэ олус элбэх киһи наада буолла эҥин диэн оннук улахан уларыйыы суох. Бюджет тэрилтэлэригэр эҥин үксүн отто кэрэ аҥардарбыт үлэлииллэр. Ол оннуттан олох хаамыытынан ким эрэ уурайар, ким эрэ төптөрү үлэҕэ киирэр, маннык эмискэ улахан дьон наада диэн оннук ситуация улаханнык көстүбэт. Оттон доруобуйа харыстабылыгар буоларын курдук биһиэхэ олус элбэх үлэһиттэргэ наадыйаллар. Доруобуйа харыстабыла эмиэ туспа хонтуруолга турар. Доруобуйа харыстабылыгар төһө даҕаны бу элбэх киһи сокращениеҕа сыл саҥатыгар барбытын да иһин син биир вакансиялар бааллар. Манна оттон ордук бу хоту улуустарга, ыраах улуустарга иҥин специалистэргэ наадыйаллар. Манна эмиэ биһиэхэ идэлээх дьоннорбут олох аҕыйах буоллулар. Холобур, идэлээх быраастар этилэр наадалар. Специалист. Аха, онутун Сибиир ыйытыылаахпын. Холобура, атын идэлээх, бидэтэ атын, уонна кини эмискэ бу бэйэтин ханнык эрэ тутуу өттүгэр бэйэтин холунан көрүөн баҕарар, ону кини бастар буллаҕа дии Или хайаан даҕаны киниттэн эмиэ туора маҥнайгы туора үөрэх наада дуу, дэнэр дуу. Тостулар тэн баҕардаҕын. Биэрээччи киһи үөрэҕин ирдиир. Онуттан тугуттан буолар. Требованиетыттан. Холобур, кини эдэргэ дылы боростой рабочий специальностарга, подсобный рабочий диэннэргэ онно биллэн турар идэ идэ наада буох. Онтон туохха үлэтин хайысхатынан бэйэтин ирдэбилинэн туспа эмиэ үөрэхтин биир наада. Оннуттан олох олоротуон баҕарар буоллаҕына, быйылгы сылга биһи 2300 киһини үөрэтиэхтээхпит. Профессиональное обучение диэн программабытынан. Бу манна оттон аҥаарын үөрэттибит, билин эмиэ пандемия мэһэйдээтэ кыратык. Онон оттон үксүн сорох үөрэхтэр дистанционно бара тураллар. Практикаларыгар, техническэй идэлэргэ булгуччу очно кэлэн практикаларын бараллар. Антон бу холобура икки төгүл элбээтилэр диигит. Чоҕона бу үлэтэ дьоннор Бу икки төгүл буотах 60%. Былырыҥҥыттан ыла тэҥнээн көрдө. 60 Былырыын холобур 16 тыһыынча, быйыл 31 тыһыынча киһи учуокка турар. Ати тоқ били үбүлээһин өттүнэн тоҕо мен көрүллэр да холобур үлэтэ хоох эйэҕэ кэлэннэр инне хоруттараллар учуокка киирэллэр онно холобур эти били пособие курдук ити чааһайда Пособие курдук. Биһиги бу тоҕо дьон олус элбээтэ диэн биир биричиинэтэ пособие үрдээбитэ буолар. Холобур аны ол кэпсиэххэ но Разовый коэффициентыттан көрөн бу кулун тутар кэнниттэн, бу пандемия диэн биллэриллибитин кэнниттэн, кулун тутар ый кэнниттэн уурайбыт дьоннорго биһиэхэ Уонна кэлэн учуокка турбут дьоҥҥо максимальнай пособие кээмэйэ 17 тыһыынча курдук. 16 982 солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон өр үлэлээбэтэх дьон киэнэ, холобур, олус өр кэм биһиэхэ бу саамай пособие алын кээмэйэ 10 мөһөөх 10 мөһөөх 90 солкуобай этэ. Онтон быйыл 4,5 тыһыынча буолла. Ону кэккэ бу пандемиянан сибээстээн сааһын ситэ илик оҕолоох дьоннорго хас биирдии оҕолорун 3 тыһыынча диэн эбиллэр. Онон пособиебыт кээмэйэ сорох дьоҥҥо этэргэ дылы орто хамнас курдук буолан хаалла. Онон оттон биллэн турар, дьон ахсаана холобур регистрацияламмакка эн сылдьыбыт дьоннор кэлэннэр учуокка турдахтара дии. Урут холобур. Сөп. Аха, онуттан ким интириэһиргиир, ити ким диэн ханна сайка киирэрдилери? Работа в России диэн, да? Россия диэн сайтаахпыт, уонна Работа в Якутии РФ диэн бэйэбит эмиэ официальный сайтаахпыт, информационно-аналитический портал Центра занятости Республики Саха-Якутия диэн. Бу маннатын бэйэбит сонуннарбытын, ти вакансия туһунан, ханна үөрэниэххэ сөп туһунан барытын таһаара турабыт. Сөп. Чымактал итиннэрин иһин. Ол силбэх киһи туһаммыта буолуо. Онно бука эссе. Аса тахыппыт күнү онна. Онна дьон дьон аҕаятын диэн эмиэ баҕаналах. Кэсиэххэ диэри. Сөп, онуттан биһиги эмиэ бүгүн эрэннэрбиппит курдук сулустар тугу кэпсииллэрин истиэхпит. Лакына. Оҕус бэлиэлээхтэр тапталлааххын орунан суох күнүүлээмэ, сотору кэминэн эн олоххор олус интэриэһинэй, куккун тутар киһини көрсүөҕүҥ, аймах билэ дьоҥҥун кытта ирэ-хоро кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны билиэҕин. Игирэлэр, тус олоххор уларыйыы күүтэриллэҥ бириэмэҕин чугас доҕотторуҥ эйгэтигэр атаарарыҥ ордук, бэйэҥ өттүгүттэн тахсар алгыстары сүрэххэр чугас ылыныма. Араак бэлиэлээхтэр, эбии үп-харчы киллэринэргэ табыгастаах күн, иэстэргин бу күннэргэ төлөһөрүҥ ордук. Күн икки саҥарыгар күүппэтэх өттүгүттэн ыҥырыы тутуоҕун. Хахай, сүүйүүлээх күн, хайа баҕарар ыарахан түгэнтэн судургутук кыайыылааҕынан тахсар кыахтааххын. Үлэҕэр үрдээһин күүтэр, аймахтарын туһунан умнума, ыалдьыттыыр мэһэйдиэ суоҕа. Кыыс бэлиэлээхтэр, үп-харчы боппуруоһа кытаанахтык турар, бу күн уу чугаһа, уруу ырааҕа диэн өс хоһооно саамай сөптөөх. Күн икки саҥарыгар иллэҥ бириэмэҕин тапталлааххын кытта бииргэ атаар. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, кистэлэҥ талаанын киэҥ эйгэҕэ таһаараргар тоҕоос, тоҕуоруһан сылдьар сириттэн тэйиччи сырыт. Охчут бэлиэлээхтэр, туора киһи олоҕунан олорума, ол оннугар бэйэҥ эбээһинэскин толор. Бииргэ үлэлиир хамныыр дьоҥҥун кытта ирэ-хоро кэпсэтэн, саҥа элбэҕи билиэҕин. Чубуку бэлиэлээхтэр, толкуйдаабытыҥ барыта сатанар, соһуччу айаҥҥа турунуоххун сөп, билбэт киһиҥ ыҥырыытыгар сөбүлэһимэ, күүлэйи тохтотуохха наада. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, ыксаабыт санааҕар толкуйдамматах быһаарыыны ылыныма, былааннаабыккын олоххо киллэрэр кыахтаах. Дэн истибэк. Манна истэ хатаатым, истэ хатаатым, хатаан олох истибэккэ хаалым. Чаныгыскы биһи гороскопу хайата даҕаны бу күн ыйдыр ой ыйдырбыт чүмүн бу тугесилere хатыланар, онон булаан эмиэ ким куоттарбыт. Бит үһэ Бүлүү Мэйигэр кэлэн сайылаан оттоһон бардылар. Улахан сиэммит Гаврил Попов Алдаҥҥа тимир суолга үлэлии барда. Племянник бит. Аха, дорооболорун, көрдөрөрүн, ааҕаарын эрэ диэн көрдөспүттэр. Аха, маны улаана туох диэн манна хайҕал курдук бар, ха. Ити хасадынан же бүгүн хаңара булахана мен манна курьен ихине. Биһи ме бартын ааҕыбыт, бартын көрөбүт, онна аржахайын үөребит. Хеп, олагуай маннык киллеребит, оннук киллеребит дии бытта же. Маннык кыны хабар эбит, маннык кыны хабар эбит диэн Онон бу санаа үүнэрдэ. Үгүс дьон манна лохчаалхай үтүөкээн иммайтыллар хорохтор геннере биле. Сахалы дии бар да? Онто хорохтор геннере биле кел бар тур инне курдук. Бу ким хайдах хасырдалар харакаталагар көрө хоппа. Онтон бүгүн билигин биһиги ыалдьыппыт Павел Никентьев быһа сибээскэ тахсаары бэлэм олорор. Ол курдук кини Бүлүүтээҕи тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнига буолар. Ол сайынын бу Бүлүү бөлөххө от үүнүүтүн туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Үтүө сарсыарданан. Нере? Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Чара, кэпсээммитин саҕалыахха, туох солуннааххыный, хайдах уһугуннугуну, настроение хайдаҕый? Настроение үчүгэй. Чэбэт. Тон Бүлүү улууһугар от оттооһун кэпсиир буоллахха, уопсайа Бүлүү улууһугар 27 тыһыынча 100 тонна былааннаахпыт. Онтон буоллаҕына билиҥҥи туругунан 86% оппут былаана туолла диэххэ наада, ол курдук 103 тыһыынча кэриҥэ. Уонна сиилэс 1100 тонна былааннаах буоллахпыт, сиилэскэ билигин эмиэ хамыйыы күүскэ бара турар, ол курдук оттон суоттарынан биһиэхэ 60 тонна. Сенаж эмиэ 500 тонна былааннаах буоллахпытына 300 тоннаны толордубут. Уопсайынан Бүлүү улууһугар быйыл 10 нэһилиэк чрезвычайный ыксаллаах быһыы-майгы биллэрбит буоллахтан, 10 атын нэһилиэктэр бу ходуһалара ууга барбыт буоллаҕына, бу ааспыт сыл күһүн ардахтаах, күүстээх ардахтаах бу тоҥмута иһиппит, онтон кыһын күүстээх эмиэ хаар түһэн, ону таһынан ыам ыйын уонна 5 ыйын саҕана күүстээх ардахтар түспүттэрэ. Ол түмүгэр оттон биһиги ходуһаларбыт ууга бараннар бу ыксаллаах быһыы-майгы бэргиттэ. Ону таһынан онтон бу Бүлүү атын улуустартан уратыта диэн 10 улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбалаах, улаата бу ынаҕа ыам сүүстэн тахха төбөлөөх буолар. Бу манна уруккуттан быһа производственнай кооперативтэр тутан хаалбыт буоллахтарына кырата 10 киһи үлэлиир хаһаайыстыбалара бааллар. Ол курдук билигин бу хаһаайыстыбалар үлэлии олороллор, оттуу сылдьаллар, күүстээхтик манна звенолар туран оттуу сылдьаллар. Онон республика тыатын хаһаайыстыбаны туттан бу мобильнай бригадаҕа диэн 3 миллион 400 бэгэ харчы кэлиэхтээх. Бу сүрбэкки мобильнай бригада оттуу сылдьар, ол курдук мобильнай бригада Толугур диэн Дьокуускай арыытыгар оттуу сылдьар, Баппаҕаайы нэһилиэгиттэн биир мобильнай бригада Горнай улууһугар оттуу сылдьар. Онон быыраах ирдэрбитигэр эмиэ хаһаайыстыбаларбыт оттуу сылдьаллар. Ол курдук мобильнай бригадаҕа биһиги уопсай былааммыт 3880 тонна буоллаҕына, билигин биһиги 78 бырыһыанын ичи былаантан толордубут. Ону таһынан ыксаллаах быһыы бэриллибитигэр биһиги улууспут дьаһалтата эмиэ бу ГСМ-нарыгар диэн улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга биһиги билигин эмиэ харчы көмөннөн өрүсэргэ биэрэрдии олоробут. Тэп онон олохтоох улуус дьаһалтатын дьаһалынан биһи улууска атырдьах айын 15 күнүттэн бу оттоммотох сирдэри оттооһуҥҥа дьаһал таххат. Сөп. Онтон бу ааспыт сылларга холобура тэҥниир эбит буоллахха хайдаҕый былаан туолуута? Былаан туолуута эппитим курдук 16 бырыһыан. Билигин даҕаны бутахаллааммыт турдаҕын оттуохпут. Былырыын буоллаҕына биһи былааммытын аһара толорбуппут, оппут күүс үчүгэйдик үүммүтэ. Онон быйыл именно биһиэхэ үлэлэр мэһэйдээтилэр. Онон биһиги бу упр мелиорация өттүнэн биһиги былааннаах нэһилиэктэрбитигэр үлэлэр бара тураллар. Ол курдук бу икки нэһилиэккэ биһиги бу улуус дьаһалтатыгар оперативнай штаб үлэлээн Первый Күүлэккэ уонна Дьөккөн нэһилиэгэр мелиорация үлэтин ыыта сылдьабыт. Бу манна Дьөккөн нэһилиэгэр Эбэ диэн сиргэ Эбэ диэн учаастакка биһиги билигин мелиорациябыт экскаватора үлэлээн уу түһэрэ сылдьар. Оннуттан бу 5 ыйыгар бара сылдьаммыт былырыын оттообут сирдэрин отторо ууга турар этэ. Онон ичи балыһыанньа ыксаллаах, онон итиннэ үлэлиир. Хэп, оттон махтал махтал буолтан Павел эһиэхэ бу ото Бүлүүгэ хайдах от бара турарын биһиги Биһиги эрэ буолбакка республика бүтүн республика барыта иһиттэ, уонна бу маннык бара турар. Аҕыс уон алта бырайа бүгүн күннээххэ диэн буолла. Дьэ, оннуттан кытаатахха этиһиин уонна оппутуттан бартын хайааммыт биһиги. Былааны толоруохха. Баттаһаммыт, бартын былааны толоруохха. Махтал хитиилээх күнү. Онотон бу онна билигин бу бассаабы ааҕымарын һэ бу кудук плана үтүө хасарданан тапталлаах ийэбин Нина Иннокентьевна Никанорована Россия киинэтин күнүнэн эҕэрдэлиибин. Кинематографияҕа 33 сыл үтүө хообастаах үлэлээбитэ, билигин көрөр бииргэ үлэлээбит коллегаларын эмиэ эҕэрдэлиибин. Чэгиэн доруобуйаны, байылыат олоҕу баҕарабын кыыһын Анна диэбиттэр. Бүгүн кинематография күнэ. Эбит онно биһиги бу Нина Иннокентьевна 33 сылы быһа үлэлээбит онно. Аха, ол курдук оттон биһиги редакциябыт эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһар. Уонна то билигин кылгас тохтобул кэнниттэн эһиги кытары көрсүөх. Ыраата барыма. Далдарай даллаҥныыр чыычааҕа, сиккиэр тыал сэрэнэн сэгэтэн. Туох уу та. Девушка Прасковья. «Алроса», помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, Больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Стань участником розыгрыша от магазина «Азбука». Успей Говорят, выиграть что iPhone буквы и множество «Г». призов. Пропускаем. Ну нет. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по супер цене. Теперь в Давай, Якутске. талабыт, да. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому Давай, знать, ха. как действовать, должен Или каждый. кинер көрөн дудахтарына Сообщите по телефону. А, хорошо. Согон Парасковья, а то угут ханна баре. Турар А? А? Сайдар сайын балаған антон әлжетер. Сэр балағаңын чокка даяр арча. Все белые края, и вновь приеду я, чтоб увидеть, как танцует. Рын калерын, н. Тух сайдар сайын дебирген. Түйін битті кейбітті. Же сайдынан олохпут сагаланна уктоха сагясияка. Ити хасырдынан олохпут сагаланна уктоха саргясияка бүгүн атыржа айын сүрбэ хэттис күнэ доҕоттор онтон нэдиэлэ күнэ чэбдик чэппир олохтоох биреме робуна аҕыс ча Мин курдук эме маннык мутураммын гыне хранчар хаддар хин хани кибитчи куду буолар эбит хэп онно манна биһи реклама кемигер манна зарякка бөтөн оҥордубут онон муланатын эчин эми эһиэхэ баҕарабыт дии куду хэп оннотон биһиэхэ олох киисибит аҕа дии куду оннотон эбит таҕаны билбэппит олох бу киэһэ Бири, бүтэн аха. бараммыт Бири толкуйдубут кэннэ толкуйданар. эмискэ манны гыне хадем болар онон бүгүн хоһоон хөрүөн көрөхпүт эһи биһиэхэ үстүү тылларытын намну ыытан видеохутун хэп тоҕо манна биһиэхэ хүр дэҕ элбэх киһи онтон биһи хаятар даҕаны ыытыахпыт талыахпыт онна хоһоомутун олох барлатчы хоруйан киирэн барахпыт. Мин бу көрдүм, ручкабын туттум, хаан сагалыыбытай? Айка даҕанда. Ты яла намно уже таллын ине күнде бе. Чэ, тох сайдар сайын диэн тахары үткенне сагалыахпыт. Аха, дәрә көрөйхен хайдар хайын. Сайын сәргәхтәттимин бүтүмә бу сайын уйда Биһиги компания быт, уонна көмүлүк компания олус үчүгэй олох сахалы, махалы астык багай күрәгә билер биттере ол курдук эскөтүн эһиги саха ыалыгар эһиэхэ балаган бар буоллагына, бу балагаңыт аттыгар жекерген кытта да боллун, бэң да боллун, хацкага түһәрин тыхырынада. Онтон самый сүрүнэ бу хацкабыт тох болуннада. Хацкабыт үчүгэй болуннада. Хөп, онна самый элбэбите үс хацканы ытыхытын сөп. Онтон билигин жа кыттаачылары көрүөххэ кинилер үлэлэрин. Дьэрэни курдук ото биһиэхэ балаҕан хааскаларын ыыта тураллар. Онтон бу конкурспут биһиэхэ иһин буола турар. Онон булан эһиги хайата дааны хааскаларгытын ыыта турабыт. Ото хааччахтанара диэн эһиги үс элбээбитэ дии хаам элбээбитэ үс хаарска ыытыхтаахтыт. Элбэҕи ыытар наадата суох. Онно хаарска биллэн турар олус үчүгэй хаачыстыбалаах буолуохтаах. Оны хатыр сүбэлиэхпин баҕарам били олох үчүгэй бай күн олох сандааран турар кэмигэр үчүгэй баадымын тиһэххитин сөбөтүн. Били күлүктээх им буоллаана хадыр күн тахсарын ин күүтүн оччону хаарскаҕыт үчүгэй баадык табыллыаҕа. Ача мин эмиэ билиэхпин баар. Олох хахалы таҥаскытын мин кэтэн хахалы били маннык сандалы сандалыбытын били хайаан тэлгээн ин диэбит. Олох ыһыахха баранара курдук та. Оннотон онно онно хааска түһэт онно аймахтаргытын гынан баан тиэтэн көссүбүтчэ алан аһыахха аһыахха тойохха диэн. Дьи. Ол курдук оттон биһиги чоҕона билигин Онньон кэбиһиэххэ дии. Онньон биһибит да. Чара мин бу биир хоһоону, это хоһоон буолуо да, үс тылы көрдүм, таллым. Маны миэхэ эйэҕэс, чаҕылхай уонна саймаархай диэн. Олус үчүгэй сахалыы тыллар. Кыраһыабай баҕайы, онно сурунар булаам дьи. Манна васаабына көрдөхпүнэ Карина кытаат кэбээлэр эн диэкки. Ты. Дэ таннарбыккыт тибиин кэбээлэр дииннэ. Ача мин эми тыл булуст. Эн олох хоһооҥҥун бу хуруйан хаалаатынна. О бу саймаархай бэйэбэр бэлиэтэнним. Тылларга да бэрилти. Ача мин булаана эмиэ бэйэм хооппар тыллары көрүөххүн баарабын. Тон наһаа уһун буолбат биллэн туран оттон төһө кыахпыт тиэринэн буллаҕа дии. Күө тигин буоллаҕына оттон хөп дии Аты мин эми таббыт аллым ча чаҕылхай үтүөкэн эхо бу маны талбар эбит. Ити ми бар эбит. Маны тиха талаан үлэ олох. Да. Олус Болун да? Ураты үчүгэй. Хайгаанин бараммыт Талаан үлэ онна олох. Те бу күндү барыстыр, күндүк көрөөччүлэр өйдөөн биһин. Хеп мин тылларым талаан үлэ онна олох диэн. Бу тылларынан мин хайда дааны маннык төт сүйөхтээх хоһоон маннык таҥан таһаарытаахпын. Онтон эн тылларгын баҕа Мені боллаҕына эйэҕэс, чаҕылхай уонна саймаархай диэн. Онно бу биир бири быһыгар биһи хайата даҕаны быыс буллубут эрэ бу хоһооммутун хуриэн хагалыахпыт дьолох олох били поэт ин хаанын уктаарын олох табаарыстар билим олох маннык диэбитэ билим улата биһиги ыалдьыттарбытыгар киириэххэйин ол кудук баһаалыста. Бу хотуртааҕыта биһиги республикабытыгар бастыгытын диэххэ бу республикатааҕы ыт күрэҕэ буолнаста онно бу күрэх тэрийээччитэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа Ольга Калачикова түһэ сырдынан онно кини товарыһа Оскар түһэ сырдынан хайа настроениябыт хайдаҕый? Үчүгэй. Ыппыт кэнэри то хоос буолаахти. Угуннарбыттар буола. Угуннарбыттар буола. Олох туора көрөн буолара. Чара, аха, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бу хаһан Хайдах буолланы, бу күрэх ханна буолланы, хас киһи кытыннаны, туох биле маннык хааччахтааҕы ине кудук. Отон ааспыт өрөбүлгэ дружинный ыттар ыккардыларыгар хас да көрүкнээх Өтө кытта бултууру кэннэрэргэ маннык улахан суолталаах тэрээһин булчут ыттара ыттарын иитээччилэрин иитээччилэригэр аан бастаан тэрилиннэ. Ити комплекснай кинологическай тэрээһин Ярас диэн ыты иитээччилэр кулуубун уонна Якут охот рыболов ыттар диэн буолаллар. Бултуур ньымаларынан подружайнай ыттары үс группаҕа араараллар. Спанеллар, легавайдар уонна Варя диэн ааттаах нуучча спанеля бастаабыта хаһаайына Геннадий кыһыл көмүс мэтээл хаһаайына уонна абсолютнай күрэх кыайыылааҕа Марианна уонна Семен Үчүгэевтэр Үчүгэевтэр Альда диэн лабрадордара буолбута. Миэстэлэммит полевой диплом туттарбыттара. Маннык полевой диплом көрдөрүөххэ. Ага, маннык. Российская кинологическая федерация докумуона. Үһүс күнүгэр буолана экстерьерный выставканы ыыппыппыт. Выставкаҕа тас көрүҥүнэн туох тас көрүҥүннэринэн бородаларыгар бородаларын то есть стандартыгар ордук чугас чугас ыттары буолаана үрдүк сыанабылынан сыаналабылы биэрбиттэрэ онно буолаана туох бонитировка буолла. Ол Ол эбэтэр буолана туруктар тургутууга элбэх бааллаах уонна буттар племенной класснаһы ылбыттара. Бу, допустим, эти туохха экстерьерная выставкаҕа маннык диплом ылаллар. Уонна бу күрэх хаамый хуолтата диэн көннөрү бу туох биир туох кине буолбакка икки Россия таһымнаах тэрилтэлэр докумуоннарын ылаллар. Ол курдук Российская кинологическая федерация уонна булана Россия охот рыболов союз докумуоннарын ылаллар. Ол хаамы докумуоннар бүттен бу маннык туох докумуон бигэргэтии бөҕө дии. Манна буолаҕына манна буолана допустим ити ким Оскарга буоллаҕына туох комплексный оценката буоллаҕына 16 баллаах. Онон буоланда киниэхэ иккис племенной классы биэрбиттэр. Уонна улахан үрүҥ көмүс мэтээл ити туох Россия охота рыболов союһун мэтээлэ ылыахтаах. Пока ыла илик. Бу докумуона бар. Оннук гынан ити ыттар хаһаайыттара кинилэр буоллаҕына икки комплект документ ыллылар. Онно буоллаҕына ити РКФ ыытар выставкаларыгар ыттарын буоллаҕына уже рабочий класска курттарыахтарын сөп. Сөп. Туодай маннык ыйытыылаахпын. Төһө бу саха сиригэр Дьокуускайга да саха сиригэр төһө маннык сэҥээрэр эбиттэри бу маннык күрэхтэри өссө ыытыр ыытыахтын баҕараҕыт да былааҥҥа бар да? Оттон бу маннык күрэх буолан хаҥа буолла. Хаҥа тэрийдибит. Аан бастаан биһиги тугу ыыппыппыт туох төгүрүк остуол. Онно буолана министерство туох клубтары ыҥыран туохтары подружайный ыттар хаһаайыттарын ыҥыраммыт мунньахтаабыппыт. Ол таһынан өссө Москваттан эксперт ыҥыраммыт туох ыыппыппыт практическое занятие. Уонна семинар ыыппыта, ол эксперт кэлэн, онтон буолаана былырыын Якутохотрыболов союз иллэрээ сыл онно былырыын выставка ыытта. Эти булчут күнэ диэн буолар дии хаасаайы. Онно уже икки сылын подружайный ыттарга выставка ыытта. Онон оннук гынан кыра-кыралаан сайда турар туох подружайный охота булт онон буоллаҕына биһиги аныгыскы туохпут хардыыбыт диэн состязаниены ыытыахпытын баҕарабыт. Күрэх олох күрэҕин. Бу билигин испытание диэн буолла. Онтон буолана ити күрэххэ, конечно, состязаниеҕа ирдэбилэ да сүрдүк. Судейскай да корпуска ити выставкаҕа ити миигин кытта олорон баран күрээбит ыт буоллаҕына тохтаабыта. Бээтин группатыгар бастаабыта. Уонна абсолютный абсолютный финалга быстро астынар. Сөп. Онтон чэ үчүгэй бай иһитиннэрии буолла. Манта да бу бүгүн көрөөччүлэрбит араһата бэлэмнэн саҕалыылара буолар. Онон эһиил эһиил холу ити ыытыахпыт тиэти дьонно улаана бу дьон номно бэлэмнэнэн олох ох курдук оҥостон тиэллэрэ буолар. Сыл сорук турардахтара буолла диэн эрэллээхпит. Онтон бүгүн иһитиннэриин иһин махтанабыт. Махтал буолтун хэтиилээх күнү. Сөп. Онуттан билигин салгыы ити этэн аһарбыта дии. Үһүс түһүмэххэ кыайыылаах ыт хаһаайыттара эмиэ биһигини кытта сотору холбонуохтара. Онуттан Ол ол ниндигер бу маннык ааҕых хэп манна чаҕыл диэн буол хэп бэйэтэ эр киһи туһунан хоһоон ыыппыт. Хэп бэйэтин олох бу авторскайым диэбит, бэйэм хуруйум хоһооно диэбит, оннаттан аны ааҕарбын көҥүллээн бука баһаалыста диэн хэп. Эр киһи бэйэҕин харыстан, аһары быһыта түһүмэ. Барытын биир кэмҥэ сиппэккин, өмүрү хомуру туппаккын. Түүннэри күннэри харчыны сырсаҥҥын эн иннин ылбаккын. Кылгастык да тыын ыла түһэҥҥин, дьиэ кэргэн олоҕор эн болҕой. Эр киһи бэйэҕин харыстан, арыгы утахтан аккаастан, кыраттан сылайбыт аатыран хантаччы хантатан иһимэ. Ол, ол аһыы аат угар хонуга утах оннугар байанай ыллыгын эн батыс. Көҥүл көт айылҕан күөнүгэр, ыччаккар удьуору эниҥэр. Эр киһи бэйэҕин харыстан, айаҥҥа ыксаама быһалаан. Умнума эйиигин күүтэллэр, алаһа алааскар эн дьиэҕэр. Аҕыйах мүнүүтэ эрдэлээн улахан ситиһии сиппэккин. Ыксааҥҥын, ыгаҥҥын, күрээҥҥин, киэн холку олохтоох буолбаккын. Өбүгэн утумун эн салҕаа, уһуну киэни эн санаа. Дьоһуннаах ньир-бааччы олоҕу оҥостон олор эн эр киһи диэн. Бу маннык курдук чаҕыл диэн киһи. Олох олох Хаддара били олох олох хаддара о дьимин эр киһи диэн. Дьэ Борислав даҕаны олох турукка киирэн туран Хачыгдыгаахтын дии. Сирэххиттэн. Олох маннык туран ааҕыам этэ диэки. Олох оттон бу чаҕыл диэн уол хоруйбут хэп бэйэтэ бу быйыл хоруйбут олох ыйаннара хуруллубут хоһоон буолар. Онон буллаҕына күн товарыстар бу эһи дьүүргүтүгэр бу бэйэтэ долгуйан туран ыыппытын эһиэхэ аахтаҕын буолуохтун. Онуттан 894 219 сирбэкки 62 WhatsApp нөмербитигэр эһиги эҕэрдэлэргитин күүтэ олоробут. Хайаатар даҕаны умнуман онно ти Түрпүөҥҥүтүгэр биһиги нүөмэрбитин сурунан бэлиэтэнэн кэбиһэн оннуттан сонуннаах эрэ буоларгыт тута биһиэхэ ыыта турун. Маннык тиитин саҥа күн WhatsApp тин ханайдарына бол ото хаҥа күн звонок им булбаккара холобур манна манна рибеппит манна булан үксүн биһиги хорукпутун хонуммутун бу биллэн турар ситим нөҥү ытыктаах. Биһиги өссө Инстаграм хитимнээхпит онно иһиги утро НВК Саха диэн көрдөтөҥүт булаҥҥыт сурутуоххутун сөп онно Бу хассыҥы холоро үүнээри турар күҥҥэ ханнык ыалдьыттар бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыахтарай диэн ыйытыкка эһиги эппиэт буолуоххутун сөп. Онон бу туох уопсайынан буола турарын диэ киһи били ну ис кухнят ис кухнятын диэххэ сөп көрүөххүтүн сөп. Онутан биһиги олус үчүгэй эмиэ күрэхтээхпит көмүлүөк компанияны кытта ол онно киирбит үлэлэри көрүөххэ. Анатабыт үс хаартыска олох үстэн элбэх уохтаах, оннаттан биллэн турар үчүгэй хаачыстылаах болохтаах. Оннаттан ыалдьыттарбытыр киирэхэн билигин булан биһиэхэ бу маарын биһиэкэпсээллэр де ыт күрэҕэ буолан ааста маннайгытын дьэн ол курдук маннай Сардана. Та хайдахпыты үчүгэй да. Олох хаартыска курдук олороллор дии. Олох хамсыыр хаартыска диэбит. Да. Хайа чара? Ыппыт уосан кэпсээн бу күрэхпит туһунан хайдах аастаны төһө долгуйдугутуй? Төһө билэмнэммиккитий? Отон бэлэмнини сыл тыл устата сезон сезоҥҥа тон туту кыһыннары айыннары дьахтаатыбыт. Онто да бу күрэх чубай тыҥаһына Олох бэйэҕит күрэхтэспит курдук олох долгуйбут им буолуохтааххыт дии. Адьас буолаа дии. Онтон дьэ ыппыт боруодата ким этэй? Аатын суолу, аата суола. Ыппыт боруодата Лабрадор диэн. Кини РКФ тупунан Леонардо Беймонтина Пьер Альберт. Бу буллаана саамай аҕас майгылаах диэн буолар. Оны ити үс оҕолоох бу быһыытынан специально оҕолорбутугар ити аҕас ыты диэн талан ылбыппыт. Тону букка букка хаамайтан табыгастаҕат буллай. Болох кубокпыт кубокпыт бу турар быһалаата. Кубоктарбыт. Булана күн устата Хомойбут кубоктара. Уопсайа биэс кубок. Хаамай хүрмүн ити ортоку турар быһалаах дии. Эти абсолютно. Муҥутуур да? Эти абсолютно. Муҥутуур муҥутуур кыйлаах кубога. Сүрүн билистик бу. Бөрө тириитэ. Эй, Аты скриншотна Ата туох мин туохтан дьиктиргиибин хэпитинар бу холобур ыт иитэлэрин көрөбүн бэйэм астына көрөбүн эче уруккуттан оттон комиссар Рекс диэн кинини көрөн баха бу ыты маннык дьарыктыыллар эбит яһанааччым хөп Онно че төһө ыарахан эбит ити дьарыктыр. Ол били баҕарбыккынан бартын толорон иһэрэ ин барта туох бо контрол бу дисциплина үөрэтээһин буолуо. Төһө тыҥааһыннаах үөрэтии. Өссө бородатыттан тутулуктаах игин диилэр. Хайдах эбитий? Оннук бар. Ити холотун лаборатория ити итиге ини беримти хайт. Олинтон конечно, тыҥааһыннаах баҕа. Абытай ньиэрбэ эриллэр, эрэйэр, хайыр. Кинай. Күнүгэ саатар 10 мүнүүтэ маннык контакт баар буолуохтаах. Ытыгытына контакт баар буолуохтаах. Оччоҕуна эрэ ыт эйигин истэр буолар. Ну, человек как-то внимание надо. Как Манна биһиги хаацкалаахпыт, хаацка ыыппыттара, аны билигин көрдөрүөхпүт дии. Дьэ, олох хайдах ытыта буолла, харахтары көрөхтөрүн баҕара буолуохтаахтар, билигин хайахтара көрдөрүөхпүт. Атын маннык тениите хумбаран хэп bunu таһынан холобура буллагана бу эһи ыккыт хас тохта хамаанданы билери. Холобура били Барыстайды биле голос дай лапу инненнер баалар. Дьоно эһине хас хамаанданы билери. Дай лапу гинден этеттен домашний условияга. Биһиттер бу. Эһине хас хамаанданы билери. Отон сытар олорор. Элбэх команданы. Холобура рядом диэн команданы билер аттыгар хаама хаджар. Холобура Эти холора мин холор бул тем темага таха холора эн холора ыппы кускумана ытып дахана кини сүүрэн барыахтаах холора. Кини кеми үөрү хамаанда тоох барыахтаах. Хамаанда тоох уга киири. Куһун куһун түстэ. Ол сиргэ ол куһун түспүт сиргэр холора ыйан береген. Оны ыытаган. Очонду барыахтаах. Ити хамаандалар ыытаган холора. Аны кини туох буолу да, эһигини эстере буолу ду, эбэтэр? Биһигинер эстере, ха. Алах наһаа интириэһинэй. Антар бу тугу ииде хумбарын. Мин бэйэм булаана быйыл бу тоққа хаджамын хонтар улуһугар хөйдөөхөр кем хаппытым онно булаан ыт оҕолоох этибит. Хеп ону били кырыккытчыгый бүгүн аны үөрдэ хатыыппы. Били тур бар кел олор ону тох нельзя то тох тен этен били олох тох тен Баһаалыста хайааман диэби курдук били маннык олох рядом молчи молчи дии хайыр. Ол кэтэн били онньоһон бара хаятаххана били кэл дии хатыр. Ону үөрэтэ хатаан үөрэтэ хатаан эрэй бээтин көрбүтүм. Ону хайдах тугара нима бар да, холугар хайдах үөрэтиэхтээхпин. Мин ахата хатыр этим. Били тугар гынар онно гыннаҕына ахата хатыр. Манньалааҥын дии. Ону хайдар киһи милүбэ. Поощрение манньалаан. А так холобура ыты дьарыктыырга бастаан үөрэтэргэ ыт аччык буолуохтаах. Очоно быдан истеген болар. Бастыгы браво бут аччаана. Аха, бастыгы браво оннук. Онна биһи ыппытын бу ылааппытын заводчикпытыттан ылааппытын кэттен дьиэбитигэр киирээтин кытта сразу дьарыктынан киирэн барбыппыт. Команданан ра аһыыр, эн көҥүллээтэххинэ биирдэ аһыыр. Можно диэн командаҕа холобура аһыыр, онно аһыы туран стоп диибин холобура. Очон тохтоон хаалар. Аһабак турар, аһабак турар. Барта эн эппикинен Наһаа интэриэ. Ол ханна оннук тиэ кутта. Олох аһы биһиэнэ били куттунар олох ман тарда били бэйэн аһын ылааргын дахам. Сыкыгырар да. Онну кыгырар Онну болуохтаах. Таһайынын убаастаабат оннук гынар. Ачана Эйигин убаастыыр булуохтаах. Холобур, ол инник үөрэтээһиннэр им барыта Ютубунан ин көмөлөһүннэр биппит биһиги. Оны биир доҕордоохпуттан биир. Бэм атаһым атаһым доҕорум бар. Кинолог табаарыстаахпыт. Кини сүбэтинэн аматынан бар. Крылов Дмитрий. Дьарыктыыбыт, аһатабыт, аһа үөлэ. Дьарыга барыта кини. Антан хас ый хайыри? Хас ыйыттан дьарыктык хаби? Хас сааһыттан бу ди? Сырааттан дуу эбитер? Бара биһи ыппытын икки икки игер почти ыллахпыт заводчикпытыттан. Онно дьиэбитигэр киирээтин кытта сразу дьарыктаан киирэн барбыт. Интэриэһинэй бу Дьон бөҕө тута баҕар хаyaптара боло дии, сибэл быттара боло. Боростой хама. Боростой боростой хамадаттан хаалаан. Кел бартаралар дии күттәне. Сәбуну ти аттыгытыр инне бар да. Олох көрөк бара ора. Маннык оп. Телефон. Ил таһа жа. Бу бастан манна прямой эфирге ижол рохпут тихана аппут ана. Баппат катата. Бар бар олады. Чэ, махтал буолуохтун һэ бэһиэхэ да хитиһини баҕарабыт, оннаттан эһиил буолар күрэхтэргэ өссө даҕаны бэйэҕит албан аакытын ааттата турарын. Махтал. Дьарыктанарбыт өссө да элбэх. Аха, махтал. Тэр уоннаттан күн табаарыстар билигин булан биһиги аҕыйах каркый тохтобул кэнтэ хайата даан эһини кытары көрсүөхпүт, ыраата барман хоһоон суруйуохтаахпыт. Өйбүтүн кытта билин. Билигин хайыахпыт, күрэхтэһиибит. Кэпсэтэрин диэбит. Манна миэхин бир минимум хэтте болуктаах. Киһиэхэ. Бere. Тох чедити. Все бажа эл так. Антонен, Антон. Ди. Түт түт сүйөх бітті. Тишина болбатын гына. Аха, түт строка. Хоңы сүйөх теле бітті. Сүйөх диэн маннык слог. О, биле. Э, е, гас. Ча, хайден слог. Түт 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 сүйөхтәк хохон инештер. Четырехступенчатый диэбит. Түт үймәхтәх тем болуд. Хотя не истәче болуд. Сүйөхтәк тен истем дүйүнде. Сүйөх тем маннык теле диэбит. Э, гас, ине. Сүйөхтәк. Строка диэ хата. Хохон дина бар ба. Дин тура дилер болады. Жус. Туох аймалхана боллай. Аа. Тергеннер да. Строка диэн. Строка диэн тылбааһын ат. Бу сен хоһоҥҥутун ыытын диэххэ баар эбит. Бу хоһоону ыытылар айдя. Что этим? Строка не знаешь кин, да? Киммит тааста да Гаврил. Биһиэхэ хоһоон анаабыттар дии, көрдүн? Ай хоһоон анаабыттар. Биһиэхэ. Хоох ойнобаппыт да. Ата кэлэһэн олорор дигиибит. Өйдөөбөтүм оччо тугун аты. Митя сырдынан саҥа күнүн доҕоттор уктуохха сиргэх сиэхха. Ол кутугаттан билигин былаана биһиги хоһоомутун хайатырдаҕан суруйуохпут ол ньина күн дьыл туруун кытары мисиэхпитин баарабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 5-9, күнүһүн 16-18 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 4-10, күнүһүн 14-18 градус сылаас күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга 4-6, онтон күнүһүн 12 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 3-5, күнүһүн 17-18 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 4-8, күнүһүн 17 градус күүтүллэр. Арҕаа улуустарга сарсыарда 4-6, күнүһүн 17-18 градус. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 4-6, күнүһүн 8-9 градус. Дьааныга сарсыарда 1-5, күнүһүн 5-12 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 5-9 градус, күнүһүн 7-хүрбэ градус сылаас. Дьокуускай куораппыта сарсыарда 6 чааска 1-2 градус сылаас, салгын баттааһын 705 мм тэннэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 2-ттэн 5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 18 сүрбэ градус күүтүллэр. Чэй билигин аны эрэннэрбит оонньуубутун күрэхпитин саҕалыыбыт. Эһиги куластыргытыгар баары суоҕа 30 мүнүүтэ хаалла, онон кытаатын оттон экраҥҥыт аттыгар олорун, ону куластырга бэлэмнэннин. Чэ бастаанан хуриаҕын чэ. Чэ хаҕалаатым. Тере ол курдук оттон хас аҕалох аҕайах кэмиһигэр биһиги хас ала балта мүнүүтэ да буолар буолу хуриарбытыгар ол иһин була түргэн хоостук кини кэпсиир кэмигэр мин маллаана манна бассааптан эҕэрдэ илдьитин ааҕыппын баарын. Ол курдук эдьиийбитин Полина Андреевнаны бүгүн төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэ ыытабыт. Доруобай ситиһини доруобай ситиһии сиэттистин толкуйдаабытыт батта тобуллан исти дьиэ кэргэҥҥэр дьолу уонна аймахтара дохсун ытыс тыаһын ыппыттар эйиэхэ. Ол курдук Полина Андреевнаны эйигин оттон эмиэ бу редакция аатыттан итиитик синек төрөөбүт күҥүтүн эҕэрдиибит. Салҕыы уоннаттан бу бэҕэһээ ыыппыт эҕэрдэлэрин бүгүн өссө биирдэ тоһоҕолоон биһиэхэ ыытылар. Ол курдук оттон ааҕыхпытын баарыт. Күндү эдьиийбин улахан дьиэ кэргэн далбар хотунун юбилейдаах сааскынан итиитик синник эҕэрдэлиибин. Доруобай буол, этэҥҥэ сырыт, олоҕун аргыһынан дьөгүөрдүн оҕолоргут, сиэннэргит үөрүүлэрин ситиһилэринэн, кинилэр тапталларынан угуттанан өссө да уһуннук дьоллоохтук олорун барыта этэҥҥэ эрэ буоллун. Тааттаттан балтын Тамара Николаевна. Дэрэ бу Тамара Николаевна балтын эйигин күндү эдьиийин эҕэрдэтин ыыппыт. Махтал буолуохтун Сардана Николаевна диэбэтэхпин диэбиттэр, Сардана Николаевнаны эҕэрдэлээбиттэр. Онон оттон Сардана Николаевна эйигин бу төрөөбүт ааспыт, номнуо ааспыт ба дии, ааспыт төрөөбүт күнэ диидик синик эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Девонаттан Сибирягым Карина қоһонюту тура кемигерди. Үтүө саданан орто кыспытан сайынана ағыс ағыс сааскын толбуккунан итилик исинеге дилибит багарыкпыт эте курук бес сынаға беренергер, үөрэ көтө хыржаргар онна жаллаах оҕо сааһы. Сыллыыбыт, таптыыбыт, ийэтэ, аҕата, эдьиийэ, балта уонна эбээлэрэ, эһээлэрэ. Айаҕым арыллан Чэ мин бэлэммин диэх хаһып. Аны хадары икки ис хоһоону хадары икки оҕус темаҕа халыйда. Түөтэрэ сыркааҕада. Чэ истин. Мин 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 уруйам, ким би хайы. А, Сөп. Аты биһиги санатабыт, ол курдук аҕыс 94, 2 9 22 62 нөмерге куоластыаххытын сөп, это куоластаан хаҕалыыгыт, онна WhatsApp эчтергитин ол да болар биһиги күүтэбит, сонунаргытын эмиэ ыыта турун. Оннуттан биһиги сайдар сайын диэн девизтээх үлэлиирбит аҕыйах кэм хаалла, бу олох түмүктэнэри чугаһаата, бу нэдиэлэнэн буолара буолуо бука. Онон түгэни туһанаҥыт, олох мүччү туттуман, хаацкаларгытын ыыта олорун диэн күүтэбит. Оннуттан хасыдаттан бу биһини кыттыр дьоҥо эмиэ санатабыт, өссө биһиги YouTube каналлаахпыт, онно киирэнгэ тоттон Утро НВК диэни көрдөттөхүтүнэ, тута биһиги канал биэрибит канала тахсан кэлиэҕэ. Онно били сорох дьон сураһар били мин онно ийэм көстүбүтэ, мин аҕам көстүбүтэ, ону ханна көрүөхпүн сөбүй, хатыланар доо бу саҥа күн уопсайынан дииллэр, ону эһиги ол ютубка киирэҥҥит булуоххутун сөп, онно ол устуу онно олох букатындаахтык хаалар. Хайа Борислав. Ата кыра хаалла. Олох мин тыыным бүтэр. Э, итте мас уһунну хаамы мин же. Сөп, оннуттан бүгүн биһиэхэ Дьокуускай куораппытыгар хас градус этэй 10 аҕыс уонна 20 градус сылаас буолар диэн эрэннэрбиттэрэ. Оттон бу кэнники кэмҥэ оттон хайдара кэнники күннэргэ олус чаҕылхай үчүгэй күннэр тураллар. Онуттан бэлиэтии бэҕэт көрбүккүт буолуо. Уонна хорохтор да билигин бары күүһү отоҥҥо диэн биһиэхэ манна WhatsApp илдьикке санааларын үллэстээччилэр, оттон отонньуттарга барыгытыгар оттон олох биэдэрээҕит, тууйаскыт, ыаҕайаҕыт барыта толлун диэн баҕарабыт. Уонна манна маарыын бири хоһоон ааҕан иһинэрбиппит эр киһиэхэ анаммыт хоһоону онно олус элбэх киһи хайҕаабыт, биһиэхэ баһалыста ыыты. Бүгүн оттон төрдүс күрэхтэһии буолар хассын тиһэх күммүт. Холобура ким кыйбыт тугу гынары, хотторбут тугу гынары диэн интириэһиргиир буолахытына, дьэ хайыбды. Это хотторбут киһини буллагана эһи хаданя токуйду манна WhatsApp кытагат ону хаятадан толорухта бэтин Instagram херегер ону хоготогон анысын да хоготан даккарыны көрчө мен кохонум белем хеп эйне белем да Белем аха. Тохус те те ах окат мена хаддер хаддер. Жара олох турукка кииребин. Тохта. Хайдай. Адыр ити икки сюжеттаах диэн эппитим дии. Таптал инне да хаддер. Хуох сайын бүтте диэн дии. Атын мен атын икки тоғынан айтадым. Бире хеп хеп. Ата үш мана таханан бире ханада атын бу редакция режиссер бу деме таханан манна мяне ки хохон айбат эте. Мени улар тохос буллар. Маннык кихини хайыр уһугуннарар инни угуд. Хас мин өтөн жон этамниер жон биле механ тугум хатаммат мантыкам хатаммат жер. Онтон оннук өскөтөн ханыр булахана бу эйе ханан болар. Хеп мин тылларым талан үле онна олох тенете. Ол курдук кихи ататтан хуриябын хеп. Меха таланым тохтаху. Хайда хара атыннык бара турар олох. Үлеле доғыр үлеға бар жол, сөбілю жереккер сытар истиң септәк сол. Нашы күдде. Энне курдук хеп. Это хин аха, ото ол курдук хохонор бут манна иккен ахтыбыт. Онна эһиги коластыгыт эме Карина Борислав, Б, К, кыз, ол, онна тох чиргитен бәят биләт. Хәп онны билигин була биһәхә халгы ылжыты келле Балы Манчари килин директора, оннотон баһалыста Гаврил биһәхә бәләм болта, Гаврил Михайлович Махначевский. Дәрә өтө хасаданан. Өтө хасаданан. Аха, звук пут эхилбек курдук. Өтө хасаданан. Бо жакалла да. Намно модунга баргыт багалахта. Аха, намно каленон робун, картык зарядкалатым, картым картык. Ай, на чүгеде. Осенен антан бу билигин ари тохтар фитнес заллар игин арыллан эрелдер диэн биле биһиэхэ сурахтар бааллар ол курдук ота модун хайдах үлэлээн эрэр дуу хайаан эрэр дуу диэн ыйтара. Аха. Түтөк сүйтэ физик күчүлэр билигин бу бутын илиги ситуацияга этер булакына бартатын хыйбай баранарар ухуланар диякнада о курдук эме биһи бу аспыт икки илдер камут урагынан такыбытынан уантис чыгылы атаджак чыгылыттан бу спортивный залдар, ну, тренажерный залдар, онна фитнес залдар үлелерин хаалаатылар. Ол курдук биһими очередь неме үлэтин хаалаатыбыт. Бу спортивный Модун спортивный комплекска уже тренажерный заллар дьахталларга уонна эр дьоҥҥо уже үлэлэрин хаалааннар кэлэн уже дьон сэргэ кэлэн дьартына сылдьар диэн этиэххэ наада. Себет. Олох очоона аргуйдук хааланан эрэр дии барта. Уже аргуйдук хааланан эрэр, оттон бу манна бу ирдэбил бөҕөтө турда, ора бу спортивный объекттарга социальный дистанцияттан хаалаан, бу кирииттэн хаалаан, уонна ора дьарыкка биһиэхэ күҥҥэ 15 дьарык турда, ол курдук плантан астырда 9 чаастан биһиги бу аампытын арыйаммыт дьон киэн уже дьарыктарын хаалылар. Дьарык планы уопсайтан балтара час барыаҕа, ол кэнниттэн час аҥардаах уборка буолуоҕа, уонна бу атын туох Роспотребнадзор ирдэбилинэн бу тазаалары салгылатан уонна рециркуляторы холбооннор барытын антибактериальный өттүн барытын үлэтин ыытыахтаахтар час аҥаар иһигэр. Ол кэнниттэн икки дьарык хаалыныаҕа. Тон эбиэккэ дылы икки дьарык буолуоҕа, эбиттэн киэһэ үс дьарык буолар. Күҥҥэ уопсай биэс дьарык буолар. Антон, билэрбитин тон бу модун массовай тэрээһиннэр буолар киинэрэ эбитэ буоллаҕа дии, ону бу чааһыгар хайдаҕый? Та билин барыта күрэхтии тохтоон турар. Билэрин курдук өлүөн болаттан бу хаҥа бу тренажерын залдары аралан үлэн эрэллэр. Онтон үһэттин диэбикэ дылы бу Россия спорт министерствотыттан эмиэ уопсай установкалар эмиэ бааллар. Ол чэтитинэ биир бу уонна бу региоҥҥа бу пандемиятын ыарыы ситуацияны бата тутулуктаах. Ол онтон чэтитинэн биһиги бу үлэ ханнас билин биир онтон тутулуктаах буолуо диэн диэх Күрэхтиһилэргэ таагымта ти бүтэһик урааната этэр булаахына алтынньы бастыгы чыгылтыгар дылы тренировочный процесстар бу көрүнэринэн пока буолбаттар. Ону холы бары таһаджа бу площадкаларга, паркаларга дьарыктанар кыахтаахтар. Бу курдуктун объект иһигэр дьарыктыан буолбат. Туох бу осена мадын спорт кинигер булана мин мөтө бэйэм онно дьарыктанам бу студеннарым да ол китен чуону сылтан тохтообокка хаджабын хеттис сылым буола холор модун олох жем курдук кирба дьонно туох бар били ханна даганы хоогунан мин билерим булу киһи били остол ньутун үөртелдер ди холор хабылык хаамыска гена бар олох ол туһунан кырада кырдатан аахы били холор төрөппүттэр көрөллөр болу оҕолорун багар ити секцияга ыытыхтарын баарыхтара. Холор бine мен тирihirгибин ким хайдах баран суруктарыка жартыныка хөбү. Сөп, наһаа үчүгэй үчүгэй вопрос этаргыт бу хабылык хаамыска да бэбитер көрүммүт бу эбигелер бүттен хабыт ойнуу хүрдэх бу кэнники хылга эми этергыл иккис тыынылан кенник паранарар. Оннуттан бейхаттан бу бу көрүнгө жарык хайыската бар. Манна бейха Надежда Николаевна Белюбская ден тренердээхпит кенне манна оголору хетте хастаттыгынан жарыктыр. Төбүгүннээхка киниэхэ үс группа ого жаккан жартына хаджар. Оннуттан атын школаларга эми бу доп образование быһытын эми жарыкта хагалынан бара тураллар. Та биһиэхэ бу Надежда Николаевна тоҕолор үрдээх элбэхтэр. Онон этергыл наһарбы ону таһын бап бу жарыкта хаалнар хаална биһиэхэ диэн бисиэхин хөптен этиэхин барын төрөппүттерге. Ача модунга модун кинигер бәлере эрген тиеринен биселдер диye бутта. Ага, бәлере эрген кереллер. Маныттан биһиэхэ отделение подготовки спортивный резерва диэн отдел бар. Бу отдел именно бу жарык тренировочный процесс бу хетти көрүңө иле хагалан үлетин хамнаһын тахыдыр. Ата онна ону таһанан бу ханнык спорт көрүннерге жарыктыылар ити туһун неме ити хума хардатыкка бар жамут билбеттере боло. Наттан биһиэхэ бу объект тиһигэр осы кийими тиһигэр хетте көрүң кайыскаттан жарык боло турар отделениялар баалар. Ол курдуктан билерин курдук мас-рестлинг, капсагай, ата хойнута, хотугу многоборье, гиревой спорт, национальное многоборье, онно бу хабыл хаамыска көрүҥҥэ хетте көрүҥҥэ биһигэ жарык Маны олорго даҕаны улахан да дьоҥҥо. Оны тэҥэттэн жарык булаанытта бу киэһэ жаргылы беске алтаадыл үксүн оҕолорго барар жарык. Онно онтон киэһэ үксү барыта бу улахан дьоҥҥо бериллэр. Сөп, оны тааныттан фитнес зал эме бар, зеркальный зал, манна эме бу кэрэ кэрэннер эме жаргылы жарыктан эме икки фитнес клубтар баалар. Прайм тайм онна бита фитнес группа икки группа кэлэн манна дьаргыйдар. Сөп, оттон хүрдэ харда оҕо сылдьар, биэхдит чертитинэн 500 оҕо кэлэн дьартынар, ол таһынан улахан дьонор эмиэ дьартыналлар. Республика сборныйдара бары кэлэн дьартыналлар, Россия сборная манна эмиэ дьартынар, бу мастер буолуон, оны бу атын көлөнөр битер эмиэ бары манна кэлэн дьартыналлар. Борис эмиэ бары демекке билебит, бэйэтэ республика чемпиона, бу мутунга кэлэн дьартынар буолуохтаах. Аннык аннык баба. Бу ман WhatsApp ыйытыы киирбит. Ол курдук хотугу многоборьедан дьарыктаныахпын баҕарабын, бэйэм профи буолбаппын, хайдах тугунабын диэбит. Та, улахан киһи вопрос балахта. Аха, улахан киһи, аха. Хаскатын көрдөх улахан дьоҥҥо эмиэ дьарык бар. Үксэ, конечно, оҕолорго турар, но улахан дьоҥҥо группа эмиэ отделение бар. Манна кини кэлэн тренер кытта кэлэн билсиэн сөп. Уонна как аты биһини хайааппыт кэлэн билсэн, тренер кытта билсэн уже месяцке кэлэн баарсын хайыан сөп. Хөп. Чабағалақ киһи месетер баран баһасын, билин көрөн сөбөбүтти. Тегер Михайлович это мактал болуктун бу агаяк кемге өшөбөтө бартын хырдатан хайда худилибитин. Же керген экономикатын сайыннар. Итинник аттаах программаны Чурапчы улууһугар бу сайын олоха келерен ылды. Бу үннериге эме чепчети көрүлүнне салгы диллохоптар же керген кайда бу программага кытыспыттарын туһунан сюжети көрөкка. Кууруссалар сиэмэни тоҥсуйан биир кэм тобугуратан олороллор. Бу Чурапчы эгили курдук тохтоон баран, күн ахсын уончалыы сымыыты биэрэр буолбуттар. Дьиэ кэргэн уон кууруссаны ылан, онон абыраммыт. Күҥҥэ иккитэ аһатабыт, ата папабыт бу ватсапка кэлэр наар уйаны үтүктэн чөбаа уйа туппута, инньэ гынан була бу кыра уолаттар бу манан сымыыт кэллээн ылаллар. Бурдуунан олоробун. Билин дадым алта хымытталар. Дьиэ кэргэн экономикатын бөҕөргөтөр Чурапчы тосхоло хас даҕайы буолууһу. Уолаттар эһээлэригэр илии-атах буолан сибиинньэлэригэр хот курдук уйа тутан биэрбиттэр. Ону ааһан күн ахсын хоруудаҕа ас кутан биэрии эмиэ оҕолор эбээһинэстэрэ. Сайын отон оҕолорбут дьарыктаах буолаллар, били аһаталлар, көрөллөр, истэллэр, сааҕын киирэн ыраастыыллар. Ас ас тобоҕун биэрэбит, ону тэҥэ Чурапчы масласыаҕыттан абыраат үүт ылан хайыыбыт, иһэрдэбит. Сибиинньэни кууруссаны даҕаны дьиэ кэргэн урут иитэ илигэ, быйыл дьэ боруобалаан бодьуустастылар. Онтон хортуопуйу кыра учаастакка эмиэ бэртээхэй өйөбүл. Сайын бараммыт сөтүөл, Мындаҕаайы сөтүөлүү таарыйа бараммыт уолаттарбытын кытта хайаабыппыт, сыыс отун үргээбиппит, уонна көмпүппүт, чөй баайдык тураллар этэ. Онон оттон үүнүүтэ үчүгэй буолуо диэммит, күһүн үчүгэй үүнэни ылыахпыт диэммит эрэнэбит. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн этии Деллоховтарга онон дьүөрэлэһэр буолбут. Чурапчыга саҕаламмыт хамсааһын онон элбэх оҕолоох ыаллар дохуоттаналларыгар биллэр төһүү эбит. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Нюргуяна Осипова, Чурапчы, Дьокуускай. Истиҥ илдьит диэн кэллэ, ол курдук күндү эдьиийбитин, эдьиийдэрбитин Феврония уонна Людмила Павловналары төрөөбүт күҥҥүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Бары үчүгэйи, дьолу баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Борисовтар дьиэ кэргэн истиҥ эҕэрдэлэрин эһиги бу сарсыарда туттугут. Биир күн төрөөбүттэр буолаахти, эдьиийдэрэ. Оннотон биэри баарабын. Күндү эдьиийбитин Людмила Михайловна Кириллинаны 70 аастаах юбилейгынан долгуйан туран эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күн сиригэр бар бары кэрэни ырааһы сырдыгы мындыр сүбэн-аман эйэҕэс сыһыанын оҕолоргор сиэнньэргэ чугас дьоҥҥун өссө да элбэх ситиһиилэргэ кыайыыларга кынаттааҥҥын күлэн-үөрэн чэгиэн чэбдик буол чэгиэн чэбдик буол эҕэрдэни кытта балтын Люба быраатын Саша уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ дьэ бу хаастаах юбилейдаах өрөгөйдөөх күн буолбут эбит Аха үчүгэй Биһиги редакция эмиэ бу эҕэрдэлэргэ барытыгар кыттыһар. Оннуттан биһиги оонньуубутун онтон санатыахха. Хайа түмүгэ хаһан ин диэбиттерин хорохтор хаҥа холбоммуттар быһылаах. Эһиги тоҕуска диэри ча куоластыгыт. Аҕыс бэһэн аҕыска ылла диэбит кудук точно эттэххинэ ол курдук оттон Карина ааҕан иһитинэрэбит Миэхэ хоһооммутун ааттыахха. Кимнин ааттыгын? Сайын быраһаай сайын инньэ. Онну ин диэбит курдук. Сайын түмүк түмүктэнэн эрэр диэххиттэн. Тоҕо туга хохта. Сайын сайдыбыт сайын инньэ. Ча Маны тен сайыны сайыха ден. Сөп, чара. Оны меха үс тыллааҕытым эйэҕэс, чаҕылхай уонна саймаархай диэн наһаа чуй хайыҥы кыраһыбай тыллар. Эйэҕэс, эбээ мичээрини чаҕылхай чаҕылхай күн сыламнаата, саймаархай сайыны сайыһа, хаалла мин сүрэҕим аймана. Өссө ааҕым диэн. Эсэ хоһооҥҥо ожи диэн тыллаах хоһоону басылы иһиттим ньолохпор. Эйэҕэс эбээ мичээрини чаҕылхай күн сыламнаата, саймаархай сайыны сайыһа, хаалла мин сүрэҕим аймана. Эти хоһооммут аата сайыны сайыһа диэн. Мене туох темалары туох диэххэ үлэ энньэ кутта Үлэ киһини киэргэтэр. Аа, туох баа дии. Буолуохтаах баа дии, хайдары талааны хуох киһи диэххэ. Талааны хуох киһи туһунан хоһоон. Хэп ол курдук миэхэ талааным туох да суох. Хайдах эрэ атыннык бара турар олох. Үлэлээ доҕор, үлэҕэ бар дьол, сөбүлүүр дьарыккар сытар истиҥ суол. Хэп, аха, инник курдук оннотон ким сөбүлээбитин эһиги бэйэт мана хуруйа басаапка Б, К, Карина Борислав, Уол, кыыс. Инде кутугана ким тугу хайда хуруйарынан. Онуттан билигин сулустарбыт дьэ тугу түстүүр, тугу кэпсиир эбиттери ону билиэхпит. Сулустары Хой бэлэлээхтэрэ өй-мэй үлэтэ күүһүрэр, төбөҕөр киирбит саҥа санаалары кумааҕыга сурунан ис, бу күн элбэҕи эрэннэрэр, чуолаан айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына. Оҕус бэлэлээхтэр, тапталлааххын орунан суох күнүүлээмэ, сотору кэминэн эн олоххор олус интэриэһинэй, куккун тутар киһини көрсүөҕүҥ, аймах-билэ дьоҥҥун кытта ирэ-хоро кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны билиэҕин. Игирэлэр тус олоххор уларыйыы күүтэриллэҥ бириэмэҕин чугас доҕотторуҥ эйгэтигэр атаарарыҥ ордук, бэйэҥ өттүгүттэн тахсар алгыстары сүрэххэр чугас ылыныма. Араак бэлиэлээхтэр эбии үп-харчы киллэринэргэ табыгастаах күн, иэстэргин бу күннэргэ төлөһөрүҥ ордук. Күн икки саҥарыгар күүппэтэх өттүгүттэн ыҥырыы тутуоҕун. Хахай, сүүйүүлээх күн хайа баҕарар ыарахан түгэнтэн судургутук кыайыылааҕынан тахсар кыахтааххын. Үлэҕэр үрдээһин күүтэр аймахтарын туһунан умнума, ыалдьыттыыр мэһэйдиэ суоҕа. Кыыс бэлиэлээхтэр үп-харчы боппуруоһа кытаанахтык турар, бу күн уу чугаһа, уруу ырааҕа диэн өс хоһооно саамай сөптөөх. Күн икки саҥарыгар иллэҥ бириэмэҕин тапталлааххын кытта бииргэ атаар. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Кистэлэҥ талаанын киэҥ эйгэҕэ таһаараргар тоҕоостоох күн, харчыгын сөптөөхтүк туһан, киэһэлик иллэҥ бириэмэҕин чугас WhatsApp истиҥ илдьитин баһаалыстааҕарбын көҥүллээн. Бүлүү Кыргыдайыгар олорор таптыыр убаастыыр кэргэммин, убайбытын, аҕабытын, эһээбитин Наумов Семен Гаврильевы алтон һааскынан туолбут юбилейгинэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны уһун дьоллоох олоҕу бука бары эйигин таптыыбыт, ыбылы кууһабыт, сыллыыбыт. Республика араас муннугуттан кэргэнин Надежда Дмитриевна балтын бырааттарын, оҕолорун, күтүөттэрин, кийиитин, онно сиэннэрин диэбиттэр. Халыҥ аймах. Халыҥ аймах. Олох бүтүн республика бары муннугуттан. Олох наһаа үчүгэй бары муннугуттан. Ити истин эҕэрдэ болохтун айыха. Оннотон биһиги бүгүн намно хоһооммутун нутан Кинин билге болун. Көсөххө диэри. Көсөххө диэри күн табаарыстарыттан хасыр да хасын хасыр да көсөхпүт.